Umalo ko pa sa nga volupir kay. Wala ba kalay mo ko sa layo. Wala lenge yaw ngay. Ay solo po yaw ngay. Wala wa kala mo ava yalo perfect kalay nga marka ngalo. Ay mapuya perfect kalay nga vao sangala. Ora ko po ya mo ko malu ko manawa. Le ko ko ia fa mai. Ora ko lele wa ma ko fakikoya. Ama ba ele lupe pa masingo wa ole afa ya we. Awo! O se ole ava fa so. Pula ise so no lo fica mari falbo. Tu forever. La wi pulengele sumatai. Pulenge sunga ke walor pule. Pulenge la wa fianga ka fonga pule. Salam alaikum. Avel la we kau avel fa we fa sa avel we fa la. Bua.
Saru. Billy! Watcha!